Saṅkhāraṃ paccayaviññāṇaṃ viññāṇapaccayaṃ nāmarūpaṃ nāmarūpaṃ saḷāyatanaṃ saḷāyatanapaccayā phasso phassapaccayā vedanā vedanāpaccayā taṇhā taṇhāpaccayā upādānaṃ upādānapaccayā bhavo bhavapaccayā cāti cātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti evametaṃ kevalassa dukkhakkhandhaṃ samudayo hoti. Aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Sabbe sattā marissanti maraṇantaṃ hi jīvitaṃ yathākammaṃ gamissanti paññapāpaphalūpakhayā nirayā pāpakammantā pañcaṃ ca sugataṃ tasmā kareyya kalyāṇaṃ succayaṃ samparājitaṃ paññaṃ lokasmiṃ patiṭṭhā hoti.